le Paeaiga 17 lau Afioga. O le Paeaiga 18 is the worst ever i le matau atu a tagata, aemaise lava le tatou Palemia i le mea lea tau o le pepelo. Ua matuai mataga ai le nofoa o le Palemia i pepelo ia e saga mai fofoga o le Palemia ia Laauli. You know, you worked with him, lau Afioga. You know him very, very well, lau Afioga Honourable. Is he a trustworthy man? Ua ou faafofoga atu i le i le sausau a le tama'i toeaina paee lele loto leaga, le alii lea o Kanata. Ua tatou faalogologo atu i le upu lea na lafo. Ua matuai ou faanoanoa i le upu lea ua lafo. Na maua e le tatou atunuu le upu lea na lafo e uiga i le Palemia. Fai mai le tele o le pepelo e saga mai, saga mai. Tagata, na e ola mai ni matua, na e fanau mai se matua i sou tama po o sou, i sou tama ma lou tinā, pe na e fanau mai se mea ola. Faafefea na e ui mai le lalolagi lenei? Afai foi na e fanau mai lou tinā, gaoa'o oe, gaoa'o oe i le ituaiga mea lea, ia e iloa e ava i tagata matutua. Ia e iloa e ava a i tagata o lo o i ai le faasinomaga a le Atua. Se vai le upu lea e te lalafo. A o le faipule foi la lea lea na faalogologo atu ai. A, aua o le kilipi lea na send mai e se tasi o le atunuu. Aua foi e poloka uma au e le e le itulau a le, a le mea mativa elo. Ioe. A o le faipule foi la lea na la talanoa. A, pei po o le mea ai e fiafia ai le faipule lea la te talanoa i ituaiga agaga ia. Ai e fiafia i ai. Le mafai ona tautala atu i ai le gutu o le faipule, sole tagata, faaaoga lou mafaufau. Faaaoga lelei lou faiai, faaaoga lelei le gagana. Se fai le upu na lalafo, fai mai ua tele le pepelo o le, a, e saga mai i le Palemia. Se i tatou faauta i ai mo le tagata ua tuulafoaiina e le Atua. E le maua se mafaufauga lelei, na le pau lava lea, kuai faamativaina e le Alii, se vai ua leai ni nifo. Ioe, fia ola solo. Faafefea ona e laulau le pepelo o le Afioga i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Laaulialemalietoa? A o le a le mea na ala ai ona toe filifili e le atunuu? O le a le mea na ala ai ona toe filifilia e le atunuu? Ona o le a? Talitonu tagata. O le a le mea na oo, na manumalo, aua o le fesili lea, na manumalo le tou Vaega Faaupufai lea na tou o e lagolago? Ona o le a? E mafua mai ia te oe lea e te faasalalau e te pepelo. A fai atu o lo o oi tagata i Ausetalia, aua o le mea lena ua e alu atu e nofonofo i Niu Sila. Oi tagata Ausetalia i le malosi o lou gaoi na fai i latou tupe. Vaavaai le lafoga lea ua e lalafo nei i le Taitai o le Malo, ae pei e fiafia i ai le faipule lea na lua talanoa. Aua ou te le iloa po o ai le faipule na lua talanoa. Ioe. Po o le mea la e fiafia i ai le faipule lena na lua talanoa i le ituaiga lafoga lea, i le faaaogaina o le gagana. Ioe, tagata, na o le tagata na toe alu toe, a, toe faalogologo, a, alu toe tilotilo i mea a ona matua la e fai e faapena, e faapena le olaga e ola ai. Ioe, na molemole, molemole tagata e alu lafi i lalo o le moega ma faalogologo i mea a matua la e fai. Faapena le olaga na e te ola ai. Ke le i maua se aoaoga lelei, na o le tala'i o lou poto. Ia o a poto? A, o a poto se i vaai ai? Ea, ua matua'i e oogo, oogo atu oe, ae toeitiiti fai mai le taga. A, ioe na iloa le po fai le taga a le isi vae sasape na le, a, le utaga fia ai ea po o le utaga sau ai. E tutusa oulua, leaga e leaga i le lua toe o toe tilotilo i matua, ioe, i le taimi la e tofafa ai. Leaga o le ituaiga tala na e fai atu ia te oulua. Kānaka ma oe lea e te sau ma le alii lea o lo o mafu, a, mafu ma oe kānaka, leaga e maua ai le lua o lua toe faalogologo ma lua tilotilo i le potu o lua matua, na e maua ai le ituaiga mea na, ke lua ola feola i ke lua e le aoaia oulua. Ke lua feola e uma le aoaiga, ae lua feola oulua i mea e ke lua iloa. Le lua valea agai ai. Ioe, o lena mea na e maua mo le tagata, o e tagata leai se aiga, leai se fanau. Ioe, leai se aiga, leai se fanau. Talofa e, le iloa po o ai e molimau i le taimi e te oti ai. Ioe, o ai e fia molimau i sou oti? Fai atu lou le aoga i se tautuaina o se aiga. O ai e fia molimau i sou oti? Leai se isi o le tou aiga e fia molimau i lou kaa. E le fia molimau tagata i le taimi e te oti ai leaga e te kaa. Ae te lalafo ia upu le mafaufau i le Taitai o le Malo. A o se isi foi, a o se isi se i fai atu le gutu. A o faipule foi e o atu i luga o lau polokalame se i tautala atu se gutu ma aoai lou faavalevalea. Ioe. Lona uiga o lea e fiafia ai ma le isi faipule lea sa lua talanoa i le upu lea na e lafoa. Tele le pepelo o le Afioga i le Palemia e saga mai. Se vai lou le mafaufau. E te ola malaia, e te ola faasevasevaloaina, e te ola mativa. Ioe, e te ola mativa. Oe le isi tagata ua faatusaina o le tagata na fanau mai le meaola. Ioe, na o le kama le magu e faapena le uiga. Kama le magu e faapena le uiga. Soia e te fia poto, soia e te faamaualuga. Faafega e lalafo ia upu i le Taitai o le Malo. Ioe. Se vaai ai ou nifo ua pei ua alu i totonu lou gutu, na la mamao i totonu lou gutu. Ioe, vaai la lou gutu i te ua sosoa ane se loo matua i gā le mea na e te i ai, atili na alu i totonu. Ke le mafaufau lou pōgaua. O au lava o se Samoa e fetaui ane ia te oe se Samoa tele le fatu. Guguti ane loa ma lou fofoga ma lou tautala le mafaufau i le Palemia. Isa! Mea leaga o le tagata na ola mai le mea ola. E ola ane foi e ola faameaola. E le tautala le gagana tagata ae tautala ma le gagana meaola. E ou, e ou, e ʻuaʻua mai pei o le puaa. Mea se i soa ane oe se taavale e oti. Kalaga momoli atu le feauga ia kānaka. Momoli atu i ai. Ioe, momoli atu i ai le feau ia kānaka.